Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan-aq partsaw pov nyiq-anr aqduimaf dzaw-eu jeq pyeuf ma. Partsaw pov nyiq-anr aqduimaf dzaw gharduq aqduimaf yadzaw-eu khof-anr nae tser lafkhoer dzaw dzeur yaf-euq sanqbof armawr deuq-anr aqduimaf mr dzaw-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae aqduimaf iqnan yadzaw partsaw pov nyiq heugar tiqkawv lof-aer mr dzaw kar-eu. Yawbae ardanqbae lafkhoer, lafov paw boftaq-euq arbof heudeuq-anr tersar yawkhav khav-aer gui-awq. Aqbur aqli deuq nae dzaw dzeur yaf sanqbof armawr deuq pyeuf-eu mirnae, aqbur aqli yawqha yawqha tersar guiqdov guiqdov-aer gui-awr laer ghaq bifmawf mir-a. Jirnar saqlaqma nae tiqkawv lof-aer gui kar-eu. Ta yawhuiq bof, ta yawnyir bof, ta yawhuiq bof, ta yawnyir bof, ya yawhuiq bof, ya yawnyir bof, sa yawhuiq bof, sa yawnyir bof, ja yawhuiq bof, ja yawnyir bof, u yawhuiq bof, u yawnyir bof, terghanr tsaev pyeuf mae. Aqduimaf yadzaw khof-anr nae tser lafkhoer dzaw dzeur yaf-euq sanqbof armawr deuq pyeuf mae. Maeqhu paw tiq hmq, lafov paw biftaq-euq arbar deuq-anr haw-awr, arbar heudeuq tsawrmyanr bof-anr-awq lawq. Yawjeq majeq, arbar naqba tiq hmq aqjeq arbar nga laer, aqyawf tsawrmyanr lafov paw gar bof-anr mae. Nyiq aqjeq nga laer gar-awq bof-anr jeq pyeuf-eu mae lawq. Aqbur aqli nawmaf yawqha yawqha bof-anr haw-awq. Bof-anr jir nav-aer saqlaqma nae bof-anr lof-aer tsaq nga lor laer tiqpov par daeq dzaq-awq ma. Arbar hmq-aq taev ma pyeuf mae lawq. Khoermirnae taev ma nar heulof bof mae. Nyiq hmq tiq hmq nar-aq, aryaev pyeuf mae. Heu hmq nar-aq, arjir. Heu hmq nar-aq, ya uv. Heu hmq nar-aq, lanrdan. Heu hmq nar-aq, arlawr pyeuf mae lawq. Aqbur aqli yawqha nav nae bof-anr tsaq taef-a laer khawf ni-a saqlaqma jan ma. Maeqhu paw tiq hmq nar-aq, lafov paw biftaq-euq arbof deuq lafkhoer tsaq-euq bof-anr tser-awr, arkawv khoertav bof-awr laer aertaq-euq jeq pyeuf mae lawq. Heugar dawqcaev tiqcaev biftaq mae. Dawqcaev heugar-anr sanqbof maqbof byan taq tiq mawr jav-eu mae lawq. Aqgeu mawr tsaq nga laer gardzir paw biftaq nyiq mawr lafkhoer tiq mawr yadawv anr-eu mae lawq. Yawjeq majeq, aryaev tiq yaev nar gar bae yaev nga hawr-eu jawr nga laer, yaev laer jawr laer nymq jav mae lawq. Yaev nga laer tsaq-aer nga lor, jawr nga laer tsaq-aer nya lor laer tsaq-euq bof-anr dawq-anr laer aertaq-euq jeq pyeuf mae lawq. Lafov paw deuq khawf ni aqbur aqli yawqha janr dzawr haw-awq. Jir nar-aer saqlaqma nae janr taq-euq laer, aqbur aqli deuq nae janr taq-euq laer tsaq nga lor laer tiqpov par daeq taef-awq ma. Aryaev tiq yaev, yaev nga. Arlawr tiq mawr, jawr nga. Taevma arsiq, awf nga. Arjaq ya uv, lur nga. Lawrsawf aryaev, poq nga. Maeqhu paw tiq hmq nar-aq, biftaq-euq sanqbof armawr deuq nae dawq arcaev bof-awr laer mae lawq. Lafov paw gar bae yawjeq maqjeq bifnaeq taq mae. Naqba tiq-anr khawf ni aqduimaf yawjeq maqjeq bof-anr naeq taq mae lawq. Laftav paw gar nar, yaer, laeq, tur, lur, awf laer sanqbof armawr ngaq mawr bifnaeq taq mae. Heu dawqcaev heu ngaq caev lafkhoer tsaq-awr bof deuq-anr yur nae ghaq dawq anr-eu mae lawq. Tiqnar-iq aqbur aqli deuq nae janr-eu saqlaqma nae janr-eu tsaq nga lof-aer tiqpov par daeq dzaq-awq ma. Naqba tiq lawr nawr bof-anr taq maeq lawr taevma awf nga. Naqba nyiq nar, arjaq ya uv lur nga. Naqba smr, aqma saqlaq laeq nga. Naqba oeq, uqyaer yaer nga. Naqba ngaq, arjaq uqsur tu nga. Arsaq saq tiq nar-iq, lafov paw boftaq-euq deuq-anr haw-awr bofdzaw-awr, ghawqmya pov bofdzaw-awr laer taq ma lawq. Khoermirnae lafov paw gar biftaq sanqbof armawr heudeuq aqbur aqli deuq ghawqmya pov bofdzaw-awr. Lafov paw biftaq sanqbof armawr heudeuq-aq, tiq yar, marlur, saflav, yawsuf, tiq ya, laftav tiv, jurma laer mae. Heudeuq aqbur aqli deuq yawqha sanqbof lafkhoer ghawqmya pov bofdzaw-awr. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.